Tuttunniarfinngornissaannut ullut arfineq-pingasuinnanngorput. Tuttunniartussallu tuttut tassaaleqinnginnissartik naatsorsuutigisariaqarpaat. Nunattami kitaa tuttoqarpallaartoq Pinngortitaleriffimmiit kisitsereerlutik inerniliipput. Tuttullu ikilisarneqangaatsiartariaqarput. Vi tror att bestanden måske Amerlassusissaata marloriaataanik tuttoqartiginera ilimagaarput, ikilerujussuaraluarunillu iluaqutaassaqaaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Nunarpummi sivisuumik coronavirusertoqanngereersoq Nanortalimmi tunillatsissimasoq ataaseq paasineqarpoq. Pineqartoq Nanortalimmi peqqinnissaqarfimmi ippassaq misissortereersorlu tunillatsissimasoq paasineqarmat. Corona pillugu aqutsisoqarfiup tunillatsissimasoq sumi innuttaassuseqarnersoq ilisimanagu KNR-imut paasissutissiissutigaa. Umiarsuarmilli ilisimatusartut umiarsuaanut Europamiit Island aqqusaarlugu ingerlaartumut nunatsinnukartumut ilaasimavoq. Taanna coronaviruseqarnersoq marloriarluni misissortereersimagaluarpoq. Taakkunanili tunillatsissimasinnaaneranik takussutissaqarani. Maannali tassa tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Tunillatsissimanerminilli ersiuteqarani. Umiarsuaq ilaaffigisaa marlunnik ilaasoqarpoq 15-inillu inuttaqarluni. Umiarsuarmiittut tamarmik akunnialuit Nanortalimmiipput. Taakkulu tamarmik eqimattanut pingasunut immikkoortillugit Nanortallip napparsimaviani coronamut misissorneqarlutik. Umiarsuaq maanna Kujataata imartaaniippoq. Umiarsuullu angalanera unitsinneqassasoq innuttaasunullu attaveqarnaveersaassasut piumasarineqarpoq. Nunatta Nakorsaaneqarfiata politiit suleqatigalugit paasissutissat immikkuugaluttut maanna paasinialeruttorpaat. Nakorsaaneqarfiullu tunillatsissimasup attavigisimasai kikkuunersut aamma misissuleruttorlugit. Nutaarsiassaatigut kingulliit pisumut tunngasut nittartakkatsinni knr.gl-imi Radioavisinilu sapaatip akunnerata naanerani malinnaavigineqarsinnaapput. Naalakkersuisut siulittaasuata nipisattassanik qaffaaqataanera attuumassuteqarpallaarnermik malittarisassanik unioqqutitsinngitsoq eqqartuussissuserisut naliliipput. Inatsisartunilu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap suliamik misissuereerluni inerniliussassaa apeqqutaanerpaajumaartoq Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte B. Egede isumaqarpoq. Kim Kielsen aalisarnermik inuussutissarsiuteqartunut angallatini aasaq manna attartortippaa. Kinguninngualu Naalakkersuisut peqatigalugit nipisattassanik qaffaaqataalluni. Qaffaaqataaneranullu attuumassuteqarpallaarinninnerarluni apeqqusiisup Múte B. Egedep suliaq tamaanga killeqanngitsoq isumaqarpoq. Eqqartuussissuserisummi Poul Schmidtimeersut attuumassuteqarpallaarsimannginnerannik malittarisassanillu unioqqutissimannginnerannik naliliinerat taassuma naammaginartinnagu oqarpoq. Kim Kielsenip nammineerluni eqqartuussissuserisunut suliakkiisimanera Múte B. Egedep isiginiarneqartariaqarsoraa. Taamaattumik Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortat juunip qaammataata aallartinnerani misissuillutik aallartittut naliliinerat apeqqutaajumaartoq illuatungiliuttunit isorinnittoq oqarpoq. Uani takuneqarsinnaavoq aamma advokatip inerniliinermini. Paasissutissat tamakkiisumik piginnginnerat aallaavigalugit inerniliivissinnaanngitsutut ilaatigut oqariartuuteqartoq. Taamaalillunilu aamma Naalakkersuisut siulittaasuat pinngitsuutiginngikkaa. Uagutsinnut pingaarnerpaaq tassaavoq Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaata suliamik inerniliinera aammalu Inatsisartuni ilisimatitsinissaa taanna qitiuvoq. Eqqartuussissuserisut Poul Schmidtimeersut naliliinerat pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat oqaaseqartinniaraluarparput. Tamannali iluatsinngilaq. Maniitsumi angut 19-inik ukiulik ajunaarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Kunuk Frederiksen KNR-imut taama ilisimatitsivoq. Politiit 19-inik ukiullip ajoqusersimaneranik ullaaq nalunaaqutaq arfinermut tanneq qulingiluanut kalerrinneqarput. Ajutoorneranullu suut pissutaasimassinnaanersut politiit suli misissuiffigigaat Kunuk Frederiksen paasissutissiivoq. Angutip inuusuttup inissiarsuit ilaannit nakkarsimasinnaanissaa maannamuugallartoq inerniliunneqarpoq. Nunatta Savalimmiullu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisui Mike Pompeop tusagassiortunik ippassaanik pingasunngormat katersortitsineranut qaaqquneqanngillat. Danskimmi nunanut allanut tunngasunut ministeriata Amerikamiut suleqatini kisimi oqaaseqartarfimmeeqatigaa. Steen Lyngilu issiavinni tunorlerpaamiittoq uani takusinnaavarput. Tamanna Partii Naleqqamiit sakkortuumik qisuariarfigaat naalakkersuisullu danskit naalakkersuisuinut qimmiaraataavallaarnerarlugit. Naalakkersuisutta piaarnerpaamik sulissutigisariaqarpaat nunatta nammineerluni nunanut allanut isumaqatigiinniartalernissaa isumaqatigiissuteqartalernissaalu. Tamanna danskit naalakkersuisuisa akuerisariaqarpaat peqatigiilluarneq aqqutissiuunniarunikku. Taamatut aaqqiisoqartuuppat nunat allat nalorninngilluinnarlutik nunatsinnut saaffiginnittalissagaluarput aammalu uagut danskinut akuerineqarnissamik qinujartoqattaarunnassagaluarluta, Hans Enoksen isornartorsiuilluni ilaatigut taama allappoq. Piffissaq imaalereermat aavarnissaq amerlasuut qilanaarilereersinnaavaat, pisassaqarluartorlu qularnanngilaq. Tassami nunatta kitaani tuttoqarpallaartoq Pinngortitaleriffimmiit 2018-imi 2019-imilu kisitsereerlutik taama inerniliipput. Tuttullu ikilerujussuarnissaat pisariaqartoq aamma naliliillutik. Tuttut piniagaanerisa ammanngilaattaani nunatta kitaani tuttunik kisitsisoqareerneraniit inernerit Pinngortitaleriffiup nittartagaani saqqummiunneqarput. Nunatsinnilu aatsaat taama amerlatiginnguatsiartut kisitsisut naliliipput. Ikilisinneqarnissaallu innersuussutigaat. Vi tror att bestanden är måske Amerlassusissaata marloriaataanik tuttoqartiginera ilimagaarput, ikilerujussuaraluarunillu iluaqutaassaqaaq. Tuttorpassuaqartormi Pinngortitaleriffimmiit kisitsinerit takutippaat. Det har vi haft tællinger i 2000. Kangerlussuarmiit Nuup Kujataanut Qeqertarsuatsiaat tungaanut 2018-imi 2019-imilu marloriarluta annertuumik kisitsivugut. 140.000-it 160.000-illu missaaniipput, tuttoqatigiit ajunngeqaat, tuttoqarluarpormi. Tuttullu tamarmik nerisaqarluassagunik ikinnerusariaqarput. Tuttummi nerisinnaasaannut sanilliullugit amerlavallaartut Pinngortitaleriffimmi tuttunik misissuisoq Christina Gøjler naliliivoq. Tamannalu tunngavigalugu tuttut piniarneqarnissaannut tunngatillugu Namminersorlutik Oqartussanut innersuussuteqarput. Vi har anbefalet, at jagten udvides. Tuttunniarnissap sivitsorneqarnissaa 2019-imili innersuussutigereerparput, tassa tuttunniarsinnaaneq sivisunerussasoq. Tuttunniarsinnaaffimmi sivitsorneqarpat tuttut amerlanerusut pisarineqarsinnaammata. Issittumi tuttoqarfiit allat amerlassusaat ulorianartorsiortut Pinngortitaleriffiup oqaluttuaraa. Taamaattumik tuttut amerlagaluartut suli mianerineqartariaqarsoraat. Så vi har anbefalet, at Taamaattumik kulavaat piarallit pisarineqassanngitsut innersuussutigaarput. Saniatigooralugu piniartut akuersissutillit Sisimiuni Kangerlussuarmi Maniitsup akiani Nuup eqqaani Ameralimmi Qeqertarsuatsiaanilu aggustip aallaqqaataaniit oktoberip naanerata tungaanut tuttunniarsinnaassapput. Sumiiffinnilu taakkunani inuussutissarsiutigalugu piniartut aggustip aallaqqaataaniit decembarip naaneranut tuttunniarsinnaassallutik. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq naggasiutigissavarput. Qaanaaq seqinningaatsiassaaq arfineq-marlunnik kiassalluni. Upernavimmiit Maniitsoq tikillugu nuiallunilu siallissaaq. Aammalu putsilertarsinnaalluni. Tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnera Kujataalu nuianerussaaq. Sumiiffiit ilaanni siallilaartarsinnaalluni. Aammali seqernilertarsinnaalluni. Arfinillit 12-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami nuianerussaaq arfineq-marluk missaanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini aamma nuianerussaaq seqinnilertarsinnaassallunili. Tamaani sisamat missaanni kiassangatinneqarpoq. Taamaalilluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq naanialissavarput. Ataasinngorpat tutsiuteqqissaagut. Tungaanut nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi Radioavisinilu malinnaavigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.